Aru niphai 6 arni Karbi Anglong nongnam chethangklong lunsepo Mandeso Rongphar alangli pirthe kahache arni. 1971 Aru niphai 6 arni si Mandeso Rongphar pirthe hachelo. Lapen pining aningkan anke ningkan 33 an keplenglo pusi Mandeso Rongphar ahin pen chethanpon. Ning arong pensi Aru niphai 6 arni mate alangli pirthe hachedet pen ningkan 33 kechok arni paplenglong pamelo. Lapen mahang kethek arni kachikimopon Langso Kangthu picnic spot mate Siloni alongsi pamanpon pen ning cheparongpon longlo pusi birthday boy ahin pen lamthe chepaklangpon. Lapen alangli kopai keme pen ajok penang an jirpi jirpo atum chetongdunsi alir acham pidun. Lapen birthday boy Mandeso Rongphar ahin pen kachetong arat do-an ajirpo jirpi aphan lapen kerap kepajirdun atum do-an aphanta ning karong lapen ning kangsam akardom pajir pen chorolo puta lamthe paklangpon. News Desk Report, TK News. Hello. Tolong le, tolong, oi, ko. Phin boyo la tayo. Yo. Yo, nalo, nalo, nalo. Aman dei ka hone. Oh, ko. Yo. Lengwat. Lako, lako birthday ningkan anlo penang ke? Hello. Oi. Ba, ani ko-anlo? 50 years. 50 lo. Wai ko. Solo. Ate, ate single lang ma double lo? Single lang, boy. Single lang bodi. Tahun ko yo single ma kali ma? Single lo. Ho, ho. Kecho lo ho si kecho lo. Lasi, kosonlo pini na birthday lo bo. Ningkan anlo chok ke? Ningkan 33. Kachingrum alamthe abang ke itum kachinghon nai mate, lunsepo Mandeso Rongphar, pini alangli amahang kethek arni lo. And once again, a very happy birthday to Mandeso Rongphar. Puthot akero kipithu kangtung abang ke Mandeso aphan kerap kepajir atum amen. Number 3 lake itum kachinghon nai lake High Sir Mongol Sing Ronghang. Second lake Barnabas Killing, third lake Binimon Terang, fourth lake Bismo Hanse, fifth lake Longsing Tokbi, sixth lake Charkli Ronghangpi, seven lake Montu Kro, eight lake Binod Hanse, nine lake Dilip Terang, 10 lake Livin Bey, and then last special thanks mate lake itum aphan pini chomesen ahan an itum aphan nelitum pi a-hotel amen lake Hempi Hotel. So, thank you so much. Neli arta abang ke, penang an abang ke, 33 kechok lo. 1991. 1991 ke neli mahang thek lo, 1991 May 6. Penang an abang 33 kechok lo, non 34 running. Koloso adim lo pini birthday kapathu ke? Pini birthday abang ke dak lo. Langso kang. Oh, ta, ta, ta. Ning arong lo bo? Ning arongpik lo. Oh, bang an lo pini dak chetong ke? Ning aklong pen choro parpik lo. Dak bang an lo pini chetong ke? Bang 30 bak doji. Oh. Si lapu-an apor kaduri pen semen chetong thek pon neli ning aklong pen choro pajirpik lo. Oh. Ako non last abang ke abangphutin sitame Mandeso pen photo selfie ekta ekta en pen Facebook along che-upload chepha si chuning bilo. Kardom.